Aprang si kardom kadu kave Karbi teach 2.0 YouTube channel long kelang rado an panstame nilhin pen kardom pajar iglo lapen nilimen laki kadu kave te chini lo nilimen laki avinastiron lapen nonali tum kelang bom labang ke Karbi teach 2.0 YouTube channel lapen nali tum jong selabang so YouTube channel long jong sina humri mi pulte kaching hon pen subscribe ikor lapen adu hes tame belar jan thek longi das tame nali tum ber ik non lalo pulte munan fit nili ajada son mate ajada video le labang so YouTube channel long upload tame nali tum kachini da prangi lapen kilong da prangi afan lo tang te pinia video APHUTHAK bang nali tum thumbnail mate title long kilang pen tame nali tum thek pon long ikpo tason da thaksi labang so video long tame nili nali tum phan nang than pachini pon ikpo la penali tum stame video ke cheng pen kijut an ke lai fansi chuning riglo tang te pader de pen pinya video APHUTHAK le thiek pen chethan ponanang la pen lang ponanang la penali tum dak thek polong po Directorate of Medical Education DME Assam la pen last day dak kai apply ning bangket nang tum thek polong po 0901 2023 morning January 2023 si morning January 2023 9 that say last law the pen Directorate of Medical Education DME has released 3 employment notification for the requirement 1902 grade 3 lapen technical non-technical grade 4 vacancies lapen kaprek stame dak paklang pon iglo lapen ke apply pon ning bang online no lapen starting bang 26 December pen sida ke apply bang cheng ikpo lapen klada galam dak chethan pon nang lapen nang litum stame nang lang don igon lapen video ta lang mesen pon nang litum kan ma share ikon lapen da chithan polonang thiek pening sonsoni and number 1 long manani tum thek polong pada grade 3 technical labangso anim dak 999 an daga posto lapen education qualification bang da individual for post wise settings dak pen ipon po select pon po lapen advertisement long se details adolo lapen pay scale da 14,000 and 60,500 an long poni lapen nani tum klada alam chini pute advertisement alu long lang ikon lapen grade 2 long tala sono dia tha grade 3 non technical dak number of post bang dak 294 ando lapen education qualification bang dak post wise setting pen lo nani tum advertisement alu long lang pon ikon lapen dak ta pay scaling sivelas 14,000 lapen 60,500 an long poni lapen grade 3 tang grade 3 dak number of post bang dak 609 ando lapen education qualification dak class 10 dia tha class 8% chak labang so post alo lapen labang so dim stami salary bang mesen lapen to 12,000 nani tum long pon ikpo per month lapen other criteria of DME requirement the criteria nationality nani tum Indian citizen bang phumata bang pinang pon lapen age limit bang dak 18 pen 40 years ang bong molom abang phumate abang pinang pol lapen age category bang category wise pen nalitum lang poningo lapen da OBC lapen OBC nalitum labang thek long pol lapen employment exchange registration mate candidate must have registration in employment exchange donang pol Assam arlo exchange of Assam arlo pen kaslam employment exchange lapen application fee bang da sikang sita nang ne lapen helpline number nang litum jang se helpline nang litum chingki polte labang so number nang litum call pen chingki me lapen Monday to Saturday 10 am pen 6 pm an nang litum apor labang so hot call lote nang litum detail salam bang dak chini ikpo lapen hak koson ma ke planning labang ke nang litum aprangsi labang so video description along stami nang litum link long igi labang so link long nang litum ber ikpen new registration nang po lapen new registration dan nang litum login nang po login dat and application form chingpo ikpo personal details nang litum pinang so sort fill up ik nang po lapen kijut siban nalitum submit nang po lapen submitted pen afin nalitum print out ik nang po lo bang lapen documents ka upload nei process tadak pinan paklang pondo candidate must upload following documents along with online application DME requirement government of Assam nalitum documents kinai ma photo size passport nalitum upload ik nang po lapen signature of applicant nalitum blank paper long signature CPC nalitum upload ik nang po lapen candidate must upload their scanned photo size photograph signature lapen dak parameter nalitum photo size lapen maximum file size nalitum dak pen thek ponong ik at po lapen lang poningo kan ansigi theneng ki bineng ma lapen copy quality name ma photo labang nalitum dak pen lang long ik po lapen signature ahin tak son ma labang nalitum dak thek ponong ik po lapen da important dates nalitum lang poningo important dates bang ka la starting bang ka da 26 December 2022 pen si cheng pon po lapen kijut si bang ka nalitum
morning 2023 9 January an si last date lo lasi labangso ang bang malam nang litum prabjin pen apply don igon lapen nalitum stame dak link bang labangso portal mate labangso website ma ante nalitum dak pen stame advertisement details lapen official website nalitum dak pen long pon ikpo lapen nalitum jong se advertisement alu nai pulte nilifana humre igon nilistame nalitum pan nang sen ikpo lapen lapen an question dak dun nalitum lang pon igon labangso article along wang pen nalitum lang pon ikmelo lapen nalitum klata alam chini bolte advertisement along se mention pon thaila kado kavialam la pen nili tadak thek mas tami nalitum phan labang sovering WORENG APHUTHAK bang nili na one pig lo update la se nalitum prabjin pen documents ai hui documents ma nalitum cheredi ik thana employment exchange ka vetum nalitum apply gon ka apply bang ke limithang mobile ben cha emina mobile ben cha nalitum bang akular long dam depin nana ne kailo dam depin ben sta chok kaso se ka apply ni ma pulte la video ki jut molam nalitum labangso employment exchange ko sonse ga apply ning malas bangso puthaga videos tami nalitum thek molong ikpo kali bolte nalitum ala I button on nalitum lang ikon dax tami link long ige la so link long ber pen nalitum lang ik melo ko sonse employment exchange ka apply ning ma tang te pini video bang pala pathiek pen anchot la se la son update kilong veri aphan nalitum ting ni pin ben la ka ching hon pen labangso YouTube channel bang nalitum subscribe ik de no subscribe bang ke asapta nam nang ne lapen upload da mo ek subscribe fan ke lapen bell arjan ta dui nalitum dax tami nalitum ber ik denon tangte pinya video mang bangla asing ton jog jidat polas do me thak me ka du ka ve Karbi teach 2.0 YouTube channel kelang ara duan pas tami nilhin pen kardom